Þessi þáttur í bóði eldum rétt. Ég tók veganpakkan og ég eldaði mér hérna ekkaldin kaljóni með kassjumöki hér. Það var rosalegt. Þetta gaf mér eitthvað, þetta eitthvað sem ég alls ekki vanur að gera í eldhúsinu. En það gaf mér eitthvað svona nýja vittin í eldhúsinu. Þetta var bara svona myndim á gamla góða, svona einhver geðvegan pastarétt. Og fyrir mig sem veganur ekki mikið í einhverjum lasagnum og svona. Það var þetta eiginlega svona bara ógeðslega gott og þetta var líka mjög holt en það var svona helst í hendur sko. Þú hendir í, varst þú ekki hendi í þorskinni gera? Jó. Þú tókst heilsupakkan? Ég tók heilsupakkan og við hendum í gæri í hérna, hann bara, hann verið gulir rétturinn í kvöld og það var hérna þorsknakkar, oppakkar, alveg hrotta gott og þetta var svo einfalt, þetta var bara þorskur, kryddblanda í olíu, bara smurt á og svo bara hérna bulgur sem svona svona svipa og rískjörn bara í pott og salat Já, og svona, það er hægt að fá bara niðurnaldar upplýsingar hvað átti að gera og bara í réttum hlutföllum í einhverjum í panningu sem getur bara sett beint í Já. Og en, þú veist, þið sem hans tvarið nú aldrei rétt og þið getur fundið pakka fyrir eitthvað hæfi og þið pantið á miðvikudegi til að fá fyrir vikuna eftir og það gert þess að minka matasóun svo að fara engin matur spillis svo allir matur sem fyrir umfram það sem við fá, að þau gefa þann mat til fjölskyldhjálpa, hann mjög staðalega sérstaklega fallegt og en aðrir pakkarinn heilsu og vegan sem eru búið, það sígildi pakkin og það fisklausi pakkin, paleo pakkin og léttlaga pakkin, þannig að það ættu allir að geta fara hann inn á og fundi sér eitthvað við hæfi, en okkar upplifun og eldur rétt, er bara svo þetta þægilegt, gott, holt og einfaldar okkur tilveruna sko, því að, og gefur kannski fyrst mér nýjar vittir í eldusinu, ég fæ fullt af hugmyndum frá þessum uppskriftum og minkar matasögun sem náttúrulega fárulega stór bónus og bara ég aðdáandi. Ég aðdáandi og hef verið lengi og þetta mér finnst bara, ég tönglast að tafa þetta einfaldar bara svo mikið lífið fyrir þá sem að eru ekki með hvað á að vera í matinn? Ekki mjög hugmyndaríkir en hérna, hvað á að vera í matinn og fyrir svona fúskar eins og mig að fá svona þetta er svo svona þetta er svo gúrmei hérna uppskriftir á er þetta rosalega vel þegið. Þannig allir eru eldur rétt og finna pakka þessi í tæfi. Eldum rétt mundrið. Góður að hvað að drekka henni? Jú. Hendi hún á sér. Já. Já. Koffinnið okkur í morgun. Já. Hugleikur Dagsson, þú komst í fríðu förunendi. Já. Finnskra, hérna, sjónvarsöptöku. Ég rosa vinsæll í dag. Ég rosa vinsæll. Já, ægmynd. Ég var bara búin að hérna, lofa að hitta að finna og var búin að lofa að hitta ykkur og sagði bara, maður er ekki endur bara að taka finnana til ykkur. Ég samtunum þetta bara. En við fyrir maður alveg finna því, já. Já, jú, þetta verður, ég meina, eftir þetta verður þetta er tæknilega þekktasta íslenska podcast í Finnlandi. Finnin er hrifin af húmornu þínum. Já, það um leið það var bara, já, um leið og ég gef hún út í Finnlandi þá byrjaði það að seljast ég var bara, hitti einhvern veginn í mark þar ég veit ekki hvernig, það var ekki búið þú veist, það var ekki á netinu til þá myndasöðuna mínar, það var kannski fyrir hvað þetta var fyrir svona 13 ára mörglega sem kom út fyrst í Finnlandi sko. Ah, okay. Og já, það bara sló í gegn og ég búin að fara þangað hvert einasta ár síðan þá. Ég búin að fara oftar til Finnlands á þessari öld heldurinn til Akureyrar. Sko. Er það alltaf til Helsingi eða bara misjæfti það? Já, það til Helsingi, já, mest megnis og svo hef ég bara túrað það. Sko. Ég túrað þeim alveg, ég hef tvisa túrað Finnland og þá tekið svona 5-6 borgir. Og eru raunin að fara að gera það núna líka en á Evróputúrnum mínum þá mun ég taka allavega 3 borgir í Finnlandi. Og eru finna með svona dark humor eða hvað er svona heldur tengingin við séu? Já, þeir eru mjög myrkir, það eru svartar sálir í Finnlandi. Þeir eru af öllum Norðurlandaþjóðunum þá eru þeir líkastir. Ég er ekki almennilega kynnt mér færeyinga en þeir eru hvað líkastir
Íslendingum upp á, já, bara þeir eru mér svipað kímnigáfu. Mm. Ég held að það sé líka svona, hafi móta báðar þjóðir að, að við tölum tungumál sem að hinar Norrlunda þjóðunum skilja ekki. Já, nokkulega. Þannig að við erum svona einangruð að því leiti. Við erum með okkur jólasveina, þau eru með sína múminálfa, þetta er, það er, eitthvað, það er eitthvað virkilega svipa og bullandi alkoholismi að sjálfsögðu. Já, ég, og dimman er það líka Jú, dimman, dimman. Já, ég kynst þrem finnum yfir ræðuna og það var svona það var einhver myrkur húmur svona húmur sem að það, þú vissir ekki alveg alltaf hvort þeir væri að segja brandara eða ekki sko. Nei, menn, þeir eru ekki þeir eru mjög svona deadpan feist, þeir eru að segja brandara og ég teki eftir því líka að þegar þeir eru að hérna þegar ég að performa í Finnlandi þá eru þeir meira fyrir sem sé þá vilja þeir meira dark og evil shit sko. Ég held að við Íslendingar sé eiginlega svona, þannig sé upplýstari að einhverju leiti verið meira woke og það leiðandi þú veist þá er sumt sem að ég svona, svona hika við að segja á sviði hérlendis sko, bara maður les salin eða til með svona háskóla krakkar þá er maður ekkert að fara að vera of un-PC maður, það er fyndið ef maður ætla að vera mest un-PC þá ef það eru miðaldra konur það eru miðaldra konur í salinu það er bara ok, ég get satt allt það er vilja að heyra allt það er móðgast ekki það er móðgast ekkert sko. Og finnar eru svona, svolítið svo miðaldra, íslenska miðaldra konur sko. Þeir, það eru móðgast ekki við neinu sko. Þannig að þú ert svona þú þarft að skanna svolítið salin Jú, ég held að sé bara svona nöðsilegt í uppistandi yfir leitt að skanna salin og segja bara já, heyrðu, nei, ég get ekki sagt þetta eða þau mun ekki skilja þetta. Stundum erum maður kannski með einhverjum svona popkultúral vísanir og maður sér að þetta er ekki alveg salinu fyrir það og já, það er svona, jú, það er svona mismunandi. Því fjölbreytir sér salurinn er því auðveldir að er hann í rauninni mm. En breytist þá eitthvað þú mætir á staðin? Ertu kannski með einhvern? Já, ég maður með svona ákveðsett í haustnum en síðan er sko síðan er bara lesmasaðin og bara svona, já, ég ætla og það er bara eitthvað sem maður sko lærir með ég gera upp í stand lengi og það sem að hérna, það er svona að segja þegar að sko fólk þegar grínst gengur illa þá er slá auðvelt að bleima salin en maður á eiginlega bara að bleima sjálfa sig, jafnvel þótt að það sé salinum að kenna, maður á alltaf, maður alltaf vera að harðast við sjálfa sig, bara nei, anskotin, ég hef þetta að fatta það, eitt gott dæmi er hérna að ég var einmitt fór til Kína ásand Snjólu og Lúðvíks og Andra Ívars og Helga Steinari grínistum áður en við fórum að þangað, þá stoppum við aðeins í Berlín og fer þangað reglulega til þess að bara svona æfa uppistand og þar geti ég verið á klubbum hverju einasta kvöld það er bara eins og í það er bara eins og í New York ef maður er grínist í þar þá er allavega sko, það eru klubbar út um allt mm. maður geti jafnvel tekið tvö spott á mismunandi tveimur mismunandi stöðum á sama kvöldi og svo var ég með Snjólög og Andri komið þangað og við erum að fara að skemmta á einu stað og Snjólaug var búin að vera skemmt á öðru stað kvöldið áður og hún er með brandar dverga og var með það í settir sínum og hérna og ég sagði henni sko svona örgla tíu myndum ára og hún átti að fara að segja bara Snjólaug það er dvergur í sannum og hún bara já, ok heru, þá sleppi ég því, takk fyrir það það var ekki bara dvergur í sannum, sko dvergur var einn af grínustunum, hann var meira svo closerinn sko, hann var, síða, hann var svona vinsalasti grínustunum staðarnum og hún bara, fó, takk, hérna, þú veist, takk fyrir að segja mér það, ég sá hann ekki, nei, nei, það sá hann alls ekki allir, við en þegar maður er að sjá hann já, en þegar maður er að performa í mismunandi löndum og svona sérstaklega, sem þú verður alveg að gera að, þú veist, það maður ekki líka að taka, þú veist, mæntalega eitthvað kultúr líka inn í myndina, þú veist, sumt virkar á einhverju stöðum, eða hvernig jú, það er það, það er mitt dæmi virkar eiginlega allstaðar, sko, það er náttúrulega mjög mikið af grínustum hérlend þú veist bara í öllum löndum, allavega hér, þá er mjög mikið af gríninu sem við sjáum hjá öðrum grínustum er byggt á því að vera Ísland, það er mjög mikið lokal, sko, mm. minnum, Ar er ekkert að fara að taka bubba eftir hermunum sína í öðrum löndum og Saga er ekkert að fara að jóka Skúla Móensen í öðrum löndum, það veit enginn hvað er verið að tala þannig að þegar maður fyrir út á fyrsta lagi þá bara tekur maður út allt sem er lokal ef það er ekki hægt að breyta því eitthvað annað.
í eitthvað alþjóðlegt. En það er samt í mínu tilviki þá, þá breyti ég rosalega litlu vegna þess að ég held að þú veist það sem að stendur eftir þegar ég er búin að fjarlæga alla engabrandara Íslands, þá er það mjög alþjóð, vegna það er opslega mikið svona líkamsversa, prumpudót og hérna, svona kynlíf og eitthvað svoleiðis, þannig að það er... Já, þannig að það er voða lítið sem ég breyti þar, sko. Það er mjög alþjóðlegt. Okay. Það er, ég reyna að hugsa hvort það sé, sko, ég hef ekki ennþá performað í Svíþjóð, en það er, fólk við vara mann við að þeir eru svo rosla PC, sko, og að maður, hérna, sleppir því. Nefn að ég er ekkert enn sem svo vissum að ég sé eitthvað un-PC, ég er dónalegur, en ég er ekki, þú veist, ég er mjög lítið að tala um race. Ég er mjög lítið að tala um, þú veist, eitthvað sem til, þú veist, munin á konum og köllum og svolítið sem er alltaf svona slippery slope ef maður dettur í dúsbækinn, sko. En ég er opaslega mikið í bara, sko, svona einhverju dónas, almennu dónaskap. Ég var síður einhver, ég mann einhvers það var good and filthy or kind and filthy, ég mann einhvers það var einhvernig... Filthy and friendly. Ja, filthy and friendly, já. Það er svona stýtling, þessi. Já. Og, jú, ég mér reyna það. Það er kvikmynd að tökum að alveg góð. Fluga á vegg. Það er hérna, ef við tölum aðeins um svona það sem má gera að grína, það sem má ekki gera að grína, það tala svolítið um PC-kultúrin og svona. Hvernig, þú veist, hvað má ekki tala um? Eða hvað tala þú ekki um að því það má ekki? Sko, það er, það má, þú veist, það má allt, en það er bara úrslega auðvelt að þú því viðkvæmara sem það er, því auðvelt er að klúðra því, og það er aftur kemur að dæminu, sko, á maður að kenna, þú veist, salnum eða sjálfisir, og ég segi maður á bara alltaf að kenna sjálfisir jafnir þátt að salnum sem fullir af tebrum, sem skilja ekki húmórum hans, það var bara samt bara, ef þú ert góðu grínst, þá áttur ekki að díla við tebrum sem skilja ekki húmórum hans. En það er sko já, það er ég myndi segja sko fólk er, það eru sömu grínst að tala um að PC kultur sé eyðileggja húmór, en ég held að þetta hafa alltaf verið, ég held að hafa alltaf annarkort komið í bylgjum eða bara alltaf verið, það er alltaf verið einhver útgáfa af PC kultur, það er bara kalla PC kultur núna, en fyrir 20 árum þá var, það hefur alltaf verið ákveðin hópur af fólki sem að minnir samfélagið og grínist á bara, heyrðu, þetta er ekki cool. Og það er bara sko, þú veist, það er oft á mörgur sinnum þá er, finnst mér sá hópur vera viðkvæmari heldur en hann þarf að vera, en á sama tíma þá fer það ekki töðunar á mér vegna sem ég finnst að bara alltaf vera challenge, ok, að má ekki tala um, þú veist, að má ekki tala um transgender, og þá hugsa maður, hvað get ég samt sagt um transgender, hlýtur að vera eitthvað leið til að gera grína þér, sko. En núna til mér, það er, þú veist, ég hef ekki ennþá fundið góðan brandara um transgender, það er ekki ennþá komið, sko, og það er líka einmitt, maður þarf einhvern veginn að segja það frá, það er alveg hægt að vera sko, insensitive, það er alveg hægt að fara á varasama slóðir með viðkvæm málefni, en maður þarf einhvern veginn að hafa frekar skýrt hvaðan maður er að koma, það þarf einhvern veginn að skýla sér að maður er ekkert að hata viðkomandi, sko. Sem leið á það, ef að það skýla sér ekki, þá verður salurinn bara fyrirgeði, er þetta bara eitthvað svona haturs orðræða í gangi, þannig að við getum ekki hlega því, og salurinn verður confused, en ef að salurinn, ef það er skýrt fyrir salnum hvað ég er að meina, þá fer hann að hlæja. En það er einmitt bara eitthvað sem maður þarf bara að þjálfa að vera góður í, og maður þarf að sko hugsa svolítið brandarana sína, eða allavega sko stundum bara einfallega hvernig þú ert á sviðinu, þú veist, hvernig þú ert í fasi, eða ert svona brosandi, eða bara svona almennt, sko, bara svona, ég held að ég sé stundum með svona eitthvað svip, sem að er svona, já, ég veit að ég er hálfviti svipur, og ef að sá svipur skila sér til áhrönda, þá get ég meira sagt, ég veit, ég má ekki segja þetta, þá salurinn svolítið með í því, sko.
En hérna, en ég hef alltaf sagt lengi, sko, að ef að þú ætlar að, þú veist, fyrsta lagi, þá eru mjög mikið á ungum grínustum sem fyrst mér eru mjög mikið að reyna að vera edgy. Mm. Það er náttúrulega, sko, slá cool að geta djókað þú veist, það sem þetta ekki að djóka mm. En það þarf ekki, það mikið að minnum upp á skrýnustum eru ekki, þú veist, dónalegir, mm. þú veist, eða margir eru bara frekar safe. Og það eiginlega fyrst mér meðlega erfiðara. Ég dáðist að þeim vegna þess að mér stundum það að ég sé að tala kúk og piss og klám og það sé bara ákveðin hækja hjá mér vegna þess að það geta allir tala kúk og piss og klám og svo það er alltaf bara fyndið og það, það stuðar fólk að vera strax svona trigga bara nú, jæja, ekki fyrir börn þú veist en það, ef maður ætlar að tala viðkvæm málefni, þá það svolítið eins og ég sagði þetta, hérna, svolítið eins og djögla keðjusögum, sko. Maður þarf að kunna djögla eða þú ætlar að djögla keðjusögum. Þannig að annarkvort, ef þú kannt ekki, þá myndir meiða þig eða aðra í salnum, sko. Þannig að... En hefur einhvern tímann brent því á að hafa sagt eitthvað, eitthvað svo lífs í einhverjum hópa? Það hefur örugglega komið fyrir. Ég man að, hérna, já, ég var með brandara, sko, já, bara svona eitt skiptið, þú veist, það var í brandara sem ég hef sagt og hann alltaf svona alveg á mörkunum, sko. Ég þarf að finna réttu leiðina til að segja nefnt. Og það hérna, brandari sem að ég að tala hann er samt til að renna út, sko. Hann fjallaði það að, hérna, að fólk alltaf að spýra hvort að konur geti verið fyndnar. Og þá var sko hlutfall kvenkyns grínast á Íslandi minna en það núna. Þannig að ég var kannski í samstundum eða ég var að kynna vinkonum mínu á svið eða hún eitthvað vinkonum mínu hafi verið áður á sviðinu og ég svona minnast á já, bara kvenkyns grínast á og er að svara, brandara var basically sko eitthvað svona eru konur fyndnar, ég skil ekki að fólk sé ennþá að spyrja hérna, af hvort það konur séu finnar, auðvitað eru konur finnar, ég meina, þú veist, pissa sitjandi og fá allar neitt útborgað, þetta drullu fangir finnir, og ég, sko, og það algjörlega eftir því hvernig ég segi brandarar, sko ef ég segi hann smá vitlaust þá eins og ég, eins og mér genuinely finnist ekki konur finnar sko, þannig að þetta ég er ennþá að reyna að finna leiðina til að segja hann að brandarar, þannig að komi alveg skýrt fram að ég er hálfutin í brandaranum, allavega í þessu tilviki eða þú veist, þetta er bara stúpid brandara sem ég vildi koma frá mér og það, hann virkar stundum rosalega vel en hann, einu sinni sagði ég hann bara var tónnin eitthvað tónninum í mér var eins og ég var bitur út í konur eitthvað álíka þannig að, að ég heyrði alveg eina stelpu í salnum segja bara þetta er ekki fyndið og ég bara ég get fara að einhvern tuða rífast við þessum konu bara jú, þetta er vísmyndið en ég gerði það ekki, bara ég segi bara oh, sorry, já allavega næstu brandari og svo hjælti bara áfram Er þetta ekki bara svipu pælingu og þú veist það er ekki fyndið sama hver segja skilur því að þú veist eins og ég meina sveppi kom inn í podcastið og bara sagði það sem hann sagði sko Já. Og ég held að hefði einhver annar verið að segja eitthvað að þessu að það eru gert meira máluti þannig að skilur fattar mig Jú, það er líka máli, það er mjög mikið hver, þú veist hvaða ímynd þú hefur fyrirfram þá hérna þá getur þú sagt ég get sagt miklu meira en rosalega margir það eru forskoti sem ég hefði bara þegar ég byrjaði uppistandi þá var ég þegar búin að gera allar þessar spýtukalla teikningar og þær eru sko bara fyrsta bókin mín þá var ég búin að taka bara allt fyrir sem að innan gæðsæl bara má ekki gera grín af og gera mjög mikið grín af þeim og þannig að þegar ég frá svið þá bara gerði fólk ráð fyrir að ég myndi að fara að segja eitthvað ógislegt og þannig að ég þegar komi ákveði leiði en það er einmitt sko er einmitt ekki hvað þú segir, það er hvernig þú segir það og hvenar þú segir það hvar þú segir það og líka hver segir það sko þannig að hérna, ég hef eitthvað skonar svona leiði til þess að vera ógeðslegri en aðrir en það vegna þess að ég er búin að vera aðeins núna í 20 ár og einhvern veginn establisiraði mig sem ógislegi gaurinn eða hvað sem maður vill kalla það og þar að leiðandi gerir fólk að ráð fyrir því en ef það kemur eitthvað sem hefur aldrei ógislegur eða bara er ekki þekktur fyrir einu svona að vera það mikið grínist og fer að segja það sama reyna að byrja að grínu og byrja að segja mitt bara svona einhverja barnanýðinga brandara þá er þetta bara nei það er eitthvað svona skráð í fólk
hvað var þar hérna hinn og þessa einstaklinga sko. Þannig, þú nýtur kannski svolítið góðs að því að hafa hérna svona sett svolítið sviðið með bókun. Ég nýt svolítið góðs af því og það alveg hægt að gera það áhans að gera eitthvað svona spýtukalla bækur fyrir sko en það einmitt bara maður þarf eitthvað neina að spila leikinn rétt og það bara gjössalega persónubundið hvernig maður gerir það sko. Þannig að línan sko þú telur ekki endla að línan sko pési línan sé eitthvað að það sé verið að þrengja að og það sé alltaf verið að í raunni minka topikin sem má tala um. Mér finnst það ekki, mér finnst samt að þú veist það miklu meira í umræðinu ef ykkur segir eitthvað, þá ef ykkur bara ykkur opiber fígúra segir eitthvað annarkort á Facebook eða ykkur viðtalið þá grípa fjölmiðla þá á lofti og gera málútur í og þá er náttúrulega það er náttúrulega beautiful clickbaita sko, að tala slíkt vegna þess að bara kommentakerfi fyrir gang og fólk bara rífast bara já, má ekki þetta og bara jú, það, þú veist þá byrjar pjesiliðið og síðan, hvað getum við kallað, andpjesiliðið að rífast og það er bara það sem fjölmiðlar vilja vegna þess að þeir eru að selja auðlýsingar en það er sko ef maður grínisti og finnir fyrir því að það sé verið að þrengja manni að maður finnst eins og fólk sé að banna manni að gera það þá held ég að lausnir sé ekki að fara í vörn og bara það má ekki lengur heldur bara eða langar svo mikið til að tala þetta sem innan geðslega bara má ekki tala þá þarf maður bara að finna einhverja leið til að tala það er bara svona sportið það er the craft við að gera grín sko, vegna þess að ef það væri ekkert mál að gera barnaníðingabrandara eða heimilisofbildisbrandara þá það væri bara skrítið ef allir getur gert það það var skrítið að allir getur komist upp með það sí svona því þá þýðir að þessi viðfáðsefni væri ekki viðkvæm og þá eru auðvitað viðkvæm vegna þess að þetta er barnaníð og heimilisofbildi þetta eru hræðilega hluti og umröðan hvort það megi gera grína þessu eða ekki er eiginlega hálf nauðsýleg fyrir húmor vegna þess að það gerir það bara meira spennandi, meira hættulegt en líka fyrst og fremst þá sko ef að maður getur tekið svona við hvað málefni fyrir og gert brandara sem virkar úr því þá strax er maður búin að starta einhvers konar umræðu viðfangsefni líka sko. En það er ákveðið svona ákveðið svið til að tækla ákveðin umræður getur verið svona gott verkfæri til þess í rauninni þá húst, mér finnst stundum eins og allavega þú veist þegar kemur að spýtukalla brandurunum þá er það stundum bara svona mín leið til þess að díla við þú veist, eitthvað sem ég finnst alveg hræðilegt og ógislegt og þá ef mér tekst eitthvað neginn í stað þess að hérna, skriða undir sæng og fá kvíðakast yfir viðkomandi viðfánsefni þá er meira svona empowering að geta actually búið til brandara og bent á skrýmslið og hlegið sko. En hérna að emitt spýtuköllunum hérna sko þetta lítur einfalt út en það er mjög mikil dýft á baku þetta þú ert með eða er ekki skilabóðin þú er náttúrulega mjög misjöfn en ég er svona skynja að þetta lítur rosa einfalt út og þú talar kúka og pissubrandara en það er hægt að lesa allavega gat ég oft séð miklu dýpri átti líf er það eitthvað sem þú ætlast ert að reyna að ná fram eða? Þú veist, það er ekki beint eitthvað sem ég svona viljandi að reyna að fram en jú, það er alveg hérna það kom held ég svona pínu óvart sko vegna þess að þegar að bækutum komum fyrst þá tók ég eftir að gaggrindu voru að tala hér hérna, hér var ég samfélags ádela og hér var að vera að stinga á kýlum og hérna varpa ljósi og myrkur mannkyns og eitthvað svona og það var kannski ekki ætlunin vegna þess að þegar ég teiknaði bara fyrstu sko 30 brandaranna gerði það svona á 30 mínútum bara svona í gríni og svo hélt ég fekk það góð viðbrögð á myndlistasýningur sem ég sýndi það að ég hélt áfram og það varð vegna þess að ég byrjaði með að fara í hérna í þessi ógæslegustu viðfáðsefni þá held ég að ég byrjaði svona stundum að hugsa mér tvisvar
já, þegar áður en setja okkur á blaði, fyrsta lagi bara vildi ekki endur taka mig og síðan hérna, síðan man ég einmitt hérna að ég, vegna þess að ég var að byrja að grafa mig dýbra og var komin sko bara út í nauðgun, nauðgunarbrandara eða brandara um nauðgun og hérna og þá man ég var með eitthvað svona út í hátíðar dæmi um hérna, það var einhverjur fullir gaurar sem að voru að hlaupa um og voru að stendur á skilti út í hátíð og svo voru gaurar að hlaupa um og sagði nauðgi, nauðgi, nauðgi tralalalala og það var einhverjur stelpur sem stóð á kantinu og voru bara svona oh, byrja þeir og hinn stelpan tell me about it alveg bara svona gjörsalega hræðilegt og ég man að sá brandar þarna hugsaði ég bara svona shit, ok, ok, nú er ég komin hingað já, já get ég þetta og ég spurði bara held ég þú var ekki bara systir mín eitthvað bara er þetta í lagi og hún bara já þetta er í lagi það er bara sést nákvæmlega hvað þú ert að segja það ádeilan sést og ég bara ok þannig ég held bara kannski vegna þess að maður er búin að vera ala sjálfur upp að gríni í alla ævi búin að horfa uppistandi búin að lesa fullt af myndarsögum sem eru með svipuð myrkri og mínar ég búin að vera að stúdera brest grín bara síðan ég var lítill þannig að það er kannski svona sjatnað inn og sest inn bara svona ákveðin frásagnar hæfileiki um hvernig á að díla við svona hluti þannig að ég held að það sé kannski hluti af undir meðutund eða svona eitthvað skil sem ég hef er að geta tekið svona mál og verið með ádeiluna á hreinu en þetta er eitthvað sem að sama tíma að vera meðvitaður ég, þegar ég fer tala til dæmis heimil og sofbildi þá og þessa dagana þá þegar ég að setja orðin í talblörunar þá byrja ég strax að hugsa já, þá byrja ég að kemur, þú veist, þetta kemur ekki stundum, bara umorðað ég bara hvernig setningin er sögð í talblörunni og til þess að það sé það er eitthvað svona bara svona lítil atrið sem valda því að sem bara svona að valda því hvort að brandarinn standið að falli í rauninu sko ef að stundum ef að það eru ofumörg orð þá allt í einu tínist þá verður brandarinn á flókin og þá tínist skilabóðin en mér finnst stundum að því minna sem ég geri því augljósara svona eitthvað fuck you er það til heimilisofbindur til dæmis já, það er mitt En hérna, þetta er þá, það er kannski líka hægt að skilja oft eins og þú sért þá að gera grín að einhverju frekar, eða sko, oft getur þetta bara verið ádela, við sko, þú ert okkur ekkert að henda blautri tusku í þá sem hafa lent í heiminn, svo, þú getur líka að skilja þetta bara sem fáránleikan við að þetta skuli vera til, eða, við sko, við. Jú, það er nákvæmlega það. Það er nákvæmlega að bara er ég að díla við fáraleikan að þetta sé til. Og hérna, og það er, ég er ekkit svona að elta þessi viðfársefnu en þau svona bara, þau eru það núti og þau plaga mann, sko, tilveran að þú veist, að þetta sé til það plaga mann, þannig að þetta er raunin bara mín svona þannig sé náttúrulega viðbrög við því Já. Og svo hérna, ég var talandi það, ég var eitt skipti sem ég mani mitt að ég hérna það þurfti útskýri mig ég var sum sé þetta var já, við póstaði brandara hérna, sem var svona hérna, tónlistarbrandurum mínum þar sem ég tekið lagatitil og gera síðan eitthvað svona brandara úr því og það er og þá var ég eitthvað með titilinn try to make me go to rehab or I said no, no, no og þá teknaði bara jarðafjör og ég teknaði þetta þannig bara þetta löngu áður en að Amy Winehouse dó en svo dó hún og það kom mér að segja eitthvað svona í fréttablaðinu eitthvað svona huglugur spáðu fyrir döða Amy Winehouse nei, ég spáði ekki fyrir því en ég minna, þú veist, við vissum hvernig hún lifði ég var heldur ekki að spá fyrir því ég var bara sko alltaf að finna hérna lagatitla og finna bara eitthvað leið til annað hvort snúa út úr þeim eða fara með það á yktarslóðir allavega eitthvað tíma hann byrtist þessi brandara í löngu eftir að hún hefði dáið, hún Amy Winehouse og þá fekk ég e-mail frá konu sem hafði mist dóttur sína
í dópið, bara dóttir hennar hafði orðið eiturlyfja fíkill og dáið og hún var að segja bara, Hulgur, ég er mjög gaman að öllu svo við gert, en mér finnst þetta ekki cool, mér finnst ekki gaman að sjá þau skjöldi vera ekki að grín að fólki sem deyra veldum eiturlyfja og sagði mér frá dóttir sinni og ég svaraði henni bara, já, ok, ég bara fátt sér ekkert sagt, það ekkert sér ekkert sagt til þess að hérna, einhvern veginn afsaka það eða einhvern veginn, ég get ekkert sett með þín spor, hvað var að þína sorg, en ég reyndu, en ég svona í stuttum að útskýri það að, hérna, að ég skrifaði þetta áður en Amy Winehouse dó og hefði líklega ekki gert það eftir hún dó vegna það brandar inn þá allt annar, það var eins og ég segi ekki einn aðdöðdaga Amy Winehouse. Þá hef annarkvort sleppt ég að bara funda ykkur aðra leið til að gera grína þessu. En líka útskýri ég að stundum ég ekki einu svona reynar að fyndin, stundum ég bara að segja einhverjar örsögur sem eru dark og það er oft þannig að svona hér og þar í bókunum mínum þá eru brandara sem eru ekkert annað heldur en ógíslegir sko. Eða það eru bara dark og þeir eru settir þarna inn til þess að búa til einhvers konar kontrast sko. Við erum að hlæja ógíslegum hlutum og núna kemur eitthvað sem við getum ekki hlæja. Bara svona aðeins til að rugla í fólki. Og já, þannig að ég útskýri það að bara stundum ég ekki, þú veist, það stundum bara rosa stutt á milli mitt bara hláturs og grátus og það var svona pínu svona pointi með þessum bara þeirra. En ég vil lauk bara basically þessu svari mínu að segja, ég get ekki sagt, þessi, ég veit ekki hvernig er að vera þú, ég veit ekki hvernig er að missa barni í eiturleif og svo og hún svaraði þá eftir það bara ok, takk fyrir svörin og það bara dugði henni, hún var bara svona takk kærlega fyrir þetta, ég skil núna leið og kostaði þú gerir þetta eftir einu Vænhals dó, þá sé ég þetta alltaf ljósi og ég vissum að dóttir mín hefði pílað hana brandara, þannig að það var alltaf gott samtal og þegar að kemur að svona dæmi, þá er að síðasta sem er að gera er að vera að fara í vörn og bara, hey, þú fattar þetta ekki, heldur bara einfallega að reyna að eiga samtal, sko. En nú talar að þú byrjar í þessu rauninni bara upp á fönnið eða upp á grínið eða ekki, tókst hann að 30 myndir sem þú sagði ráðan. Já. Og sér núna í dag þá, ég meina hú ert með 180.000 likes á Facebook út að gefa þetta út á hérna, bólum og peysum og svona. Hvernig hefur þessi vegfæði verið? Hvað þarf til þess að af hverju sló þetta svona mikið í gegn? Það bara, það er stórt spurt. Já, ég meina þetta, já, alls ég ekki bara, þú veist, ég, brandarar sem að fattast, fólki finnst að fyndið þetta, og það sem líka það sem er aðalega máli er það að maður er bara búin að vera alltaf duglegur leið og það var eitthvað svona, ég tók eftir því að það var utan að koma til áhugi fyrir þessu, þá bara hélt ég áfram og hérna, þú veist, fyrsta bókin seldist vel, þannig að ég bara gerði aðra bók strax og hún seldist vel og svo þetta að maður er komið með hérna bara markhóp, það er ákveðu fólk sem er að kaupa þetta reglulega og svo byrjar maður að þýða þetta að vera ensku og þá er þetta núna í túristabúðunum og eitthvað sem að bæði túrist að kaupa eða fólk kaupir fyrir erlenda gesti og það strax sko, þannig að það sem þetta er raunin búin að vera bara að vera svona hægt ris á síðust, ég byrjaði fyrsta bókin kom út sko 2003-04 eitthvað sliðis eða fyrsta sjálfugefna bókin kom bara 2002 og þá hérna og svo er ég bara búin að vera að gera að allavega tvær til þrjár bækur á ári síðan þá og bara ef maður er nóg duglegur og maður heldur dampi og bara heldur áfram og ákveðin skriðþunga þá bara bætist svona á snjóboltan og þannig að smátt og smátt er þetta bara orðið svona stórt. Hvernig er ferli að gera svona, er þetta bara að þetta er einhver hugmyndi hug og bara fyrir beint að tekna, að gefur þið tími að vera kreatív, að þú veist hvað? Ég geng eiginlega oftast bara með litla vasabók og penna á mér, þannig að það sem ég gerir er að ef að ég fæ skyndilega hugmyndum spýtugöldabrandara, þá bara skrifa, þá tekna ég hann á borslunum rætt einfaldlega bara, þú veist, og svo hreintekna ég hann seinna, annarkvort þegar ég á að vera að fara að skila í bók,
eða já, eða bara svona ef það ekkert að gera eða langar til að setja hann á netið, ef að það eitthvað brandari sem að tengist því sem bara gerast í samfélaginu dag þá reyni ég að láta hann rata strax á netið til þess að hann verði væral eitthvað neginn eða nái, þú veist, þá ef hann relevant þann daginn þá fær hann meiri athygli og það alltaf sniðugt þar sem ég núna að gera að gera aðra hvora viku mynd fyrir stundina og það á alltaf að vera eitthvað topical þannig að þá sest ég alltaf niður á fimmtudaginn þetta á högnum þetta kemur út á föstudaginn og þá bara einfallega fer ég á stundina og sé mest lesið og tjekka hvað eru þau að tala ok, ok, þá get ég get gert grín af þessu eða ég fer, já, ég fer á bara Facebook og sé hvað mér flestir að tala þá vikuna sko. Og þú veist þannig að ég reyni alltaf að gera brandara eitthvað sem í gangi þá þannig að það eru mjög mismunandi leiðir fyrir mig til að gera það það sko rauninni þú veist, ef við segjum að kemur ein bók út árið sem safn af teikningu sem ég gerði það árið þá helmingurinn af því eitthvað sem ég datt í hug hér og þar í góðra vinna hópi eða eitthvað sem að út af eitthvað sem að gerast í samfélaginu, eitthvað sem ég teiknaði nefnir þá og hinn helmingurinn eitthvað sem ég teiknaði á síðustu 2-3 vikum fyrir skil, þannig að blanda af eitthvaðum úthugsum bröndurum og brandara sem eru teiknaðir í stressi. Sko. En munur ná svona uppistands skrifunum eða svona að búa til prógram fyrir uppistand? Uppistandsskrifin eru þannig að ég fæ oftast eitthvað svona eina pælingu eitthvað sem að sko, það mjög oft eitthvað sem bara ég tala við vini mína eitthvað svona viðfáðsefnum sem poppar upp sem ég greinlega með skoðanur á eða með allavega eitthvað svona angul eitthvað húmurist angul á og þá skrifa ég niður svona þá pælingu þegar ég byrja að skrifa uppistand þá skrifa ég niður heilu bara svona eins og bara heilu pistlana þannig séð sko en ég hef skrifað minna og minna niður eftir því meira uppistand sem ég gert og það sem ég núna að gera bara basically með eina pælingu með eitthvað og fer með hana svið og sé hvað ég get bullað á sviði það og svo reyni ég bara muna að hljóðrita sko, uppistandið og hlusta á það seinna og heyra hvað virkaði sko. Þannig að mjög mikið að núna sko alveg mest af uppistandinu mín núna eitthvað sem að fættist á sviði sem byrjaði sem ein hugmynd og svo bættist á hana í næstu uppistandi og svo bættist á hana í næsta og lokum var það allir í norðuna 5 mínútum og eitthvað svoleiðis þannig að ég reyni bara sko, það er heldur ekkit hægt að það er eitthvað mála með uppistandi, það er ekkit hægt að það er ekki hægt að æfa það það er ekki hægt að fara það er ekki hægt að vera í bíl það er ekki bílskúsæfing maður verður að vera með áhorfund það er eina leið þannig að eina leiðin til að gera til að prófa nýtt efni er að gera nýtt efni þannig að það er eiginlega mest skeri við uppstand er að prófa nýtt efni þannig að það er bara svona þannig að maður er komið með áfullt efni sem fólk hlær alltaf að en maður vill ekki verið gaurin sem er alltaf að segja sama efni sérstaklega á Íslandi sem maður klárar sko áhorfundur svolítið fljótt þannig að ég reyni sko alltaf að vera kannski með 70% mótað efni á sviði og síðan 30% ok, nú ætla ég að prófa þetta vonandi virkar það og það virkar ekki hoppa þetta strax í öruga efni sko. Þannig að þú átt alltaf einn ásip í erminni að geta farið í já, maður reynir það, ég reyni alltaf að vera með mjög mótaðan closer en ég svona reynum rétt fyrir closerinn að prófa nýtt efni þannig að þá er ég með kortir komin okkar skrið og fólk er í stuði og já, ég bara nýlega þá prófaði bara einfallega að fara með notabókina mína upp á svið og bara svona, jæja, ok, sjáum hvað ég er með hérna. Hundar og kettir eitthvað, og svo byrja að ræða það og, hérna, og svo bara svona prófaði það og ef að salurinn líka veit að, veist, það var alltaf þægilega þess að salurinn vissi að ég var bara svona algjörlega öryggisneits laus prófa efni, þá var salurinn svolítið með í þessu, það var svolítið gaman sko, hann fekk að taka þátt í basically mótun efnisins. En skipulega marketing þá líka reynir áttaði á kannski á og byrja að tala eitthvað ákveði og svona, hvað maður að segja þú skipulega meira hvað þú ertur reynir að hugsa og nærðu meira að koma því út sem þú ert kannski að pæla sem er kannski í hausnum þú ert að byrja með ákveðna ráa hugmynda. Jú, það er ég sko er með bara nokkra svona líkil setningar, svona, já, ég er bara svona með eitthvað svona grunnpælingu sem að
ég reyni að koma út frá mér og þar sem að sko gerist það, ég með textundum að skrifa bara þessu grunnpælingar niður, svo er ég ekki alveg með móta sem að ég ætla að bæta við, en það allir bara, ef maður er á sviði, þá er svona adrenalínið sem gera það verkum að bara hérna, þú veist, líka minn leifir manni ekki að frjósa, sko, bara ég verð að segja eitthvað, þannig að kemur oft eitthvað sem bara nú og því fatta hvað ég er að hugsa upp á sviði vegna þess að allt í henni fer það bara heilin í eitthvað svona overdrive og þannig að það er svo gaman og það er leiðilegast sem ég veit myndir þegar ég fer á svið og bý til ykkur snild en tók það ekki upp og ég þarf að spyrja vinið minna, hvað var ég aftur að segja? Ég sagði eitthvað rosalega sniðugt. Eftir það bara ykkur svona hugar Sóni bara Já, þú... það er mjög ofta neða maður er bara fyrir svona hálfgert blackout upp, sko, bara, man af að var fyndin man af að var góður en bara svona, hvað var þetta bara, þú veist, ég man að það var vinkona mín sem var alltaf bara svona að sjá að selja mig á eitthvað stand og ég þurfti að fara til hennar bara, hvað sagði ég aftur þetta bara, þú verður að fyrir bara að taka upp ég get ekki fyrir að muna alltaf nýja svo það segir þannig að það er einmitt það sem ég lærði bara af Ara hann er alltaf að taka upp sjóðun sín og ég bara hvernig nennir hann því hvernig nennir hann hlusta á sjálfa sig og hérna, ég bara svona ég hugsaði þannig, ég fær bara kvíða við að tilhugsunum ekki bara búin að vera upp á sviði og síðan bara svona hvernig gekk mér og byrja að gaggrína sjálfa mig en ég fæta það bara Ari var bara að vera ógisla professional og ég bara alltaf að ná ekkur tíu svo þarf maður að vera það líka þannig að ég byrjaði að gera það líka sko. Ég var að spáði með teikningar ég veit þú gert þú fá rúlega marga teikningar en einhver svona teikning sem hefur bara verið svona, sem er svona í toppnum Já, það er svona eitt og annað, mjög oft eitthvað sem að bara að ég, þú veist, ég er að hrifnast þér af svona algjörlega auðlabröndurunum sem er bara svona sem er svo lélegir eða þú veist svona, já, svo mikill fimm aura ég mætti ekki að komast upp með það svo bara í síðustu bók þá er eitthvað svona gaur sem var að hrópa það og svo annað hversu segir, já, þú segir það þetta er svo ég ætla að tekna þetta og ég ætla að setja þetta í bók og svo ætla ég að setja þetta á netið ég man eftir einu félagi minn átti þess að bók heima, ég man ég hef verið í svona áttuðu bekk og það var hérna lægum með þá þessi dag sko. Það var semst með, það var að gauðra senga hjá konu semst og forhúðun var yfir alla konunum nema bara hausinn kom upp og það kom, þú varst ekki að grínast með þess að fóru og ég sko þetta er ógeðislega og voða hreifun er þessi brandar sko, það er klassískur sko. Það er, já, það er þetta sem mér finnst auðla brandarinn skemmtilega það er það sem lætur mig hlæja allavega, sko. En það sem er svona, síðan eru það sem er vinsalest sem er einhver hluta þarna Anarchy in the UK brandarinn sko já. Sem er hérna, would you like some tea? Já. Og einhver góður segir, no. Anarchy in the UK. Ég bjóst ekki við að þessi brandari yrði svona minn hittari. Ekki, þetta ekki hug. Og ég hef oft bara, af hverju þessi? Mm. Oft spáði það, sko. Við erum að brenda plakut á þessum ból og þessum brandara og setja hann á bóli og setja hann á bolla og á allt sem við getum sett hann á. Vegna þess að hann er eitthvað neginn, þú veist, og meira þess að þeirra að vera að auðlýsa mig úti og uppistand, þá bara er þessi teknik sett á eventi bara, þetta er gaurin sem gerir þannan brandara. Ég er oftast bara, af hverju þessi brandara? Jú, hann er góður, en af hverju hann, þú veist, mér hefði aldrei dottið í huga, þessi var að vinsa, þetta er mér finnst það alveg svona heillandi, bara, er þetta eitthvað neginn, bara, af hverju þetta mest spot on? Ég sé, þú veist, það verið að selja bútleg bóli af þessari teikningu bara í Bretlandi þú veist, fólk er alltaf að senda mig ljósmyndir af einhverjum túristabúðum í Bretlandi það sem búið annarkvort bara setja þessa teikningu beint á eða endur teiknana og svo ég sé þetta sem veggjakrott og hérna og líka svona remix að þeim bara svona Anarchy in Russia would you like some vodka? No, Anarchy in Russia og allar útgáfur sko stundum bara eitthvað svona skilur ekki sko eitthvað svona would you like some spurgadiga? Anarchy in Slovenia og bara ég get ekki hvað að tala og þannig að
það, já, þú veist, það, maður, sko, getur ein, maður hefur, það er svona áminning og maður hefur eiginlega ekki mikla stjórn þannig sig á því hvað er fyndið og það er alltaf gaman þegar eitthvað sem að þú, sem að var aldrei meiningin að er því eitthvað svona jafnvel fyndið til að það verið fyndið. Ég man þegar að maður var að skrifa leikrit þá voru bara sömu brandara sem voru svona óvart fyndnir. Ég mani þegar skrifa leikrit í leg þá er hérna þá er hún þá fyrir alpersonan og kona og stelpa spyr pappa sem hvort þú með fyrir peningur fóstureyðingu og hérna ég man sko hugsanaferlið ég bara svona, ó nei, en hún kemur frá ríkri fjörskildu samkvæmt þessu leikriti, hversu nætti hún að byggja pening fyrir, það er að koma fram á vasapening þannig að hann spyr, ertu búið með vasapeningin og þá ég setti þessa línu bara inn sem eitthvað svona til að lagfara eitthvað svona hérna eitthvað atriði hausnum á mér bara á þetta meikar ekki sens, þetta ekki nóga realist ég þarf að láta að koma fram og hún fá vasapening en auðvitað er það brandarinn viðbröð hans við að dóttir hans er að byggjum pening fyrir fóstureyðingu og viðbröð hans eru ertu búið með vasapeningin? og ég fatta ekki að það var í fyndi svo fer maður að horfa á leikritu og fólk hlær alltaf ógislega mikið að því ég bara sagði, já, þetta er brandari ég fatt, já, auðvitað svo, og jafnvel svolítið svo sikka mér að sjá ekki hvað var sikk við þetta en eitthvað sem við dettur auðvitað sem að þú hefur kannski fengið hvað mest viðbröðið og kannski jafnvel svona einhver svona grimm viðbröð já sjáum til það er örugglega eitthvað sko ég man na, það ratar ekki mikið til mín sko viðbröðin ég man bara þegar að fyrsta bókin mín var gefin út í Bretlandi þá var hún þá var einhver hérna blaðamaður frá The Sun sem hringdi í mig og hann var að tala að það var einhver svona hagsmunahópur gegn heimilisofbeldi hefði séð bókina og verið rosalega móðgaður yfir þessu og þau sögðu ban this sick book sem var síðan fyrirsögnun á greininni sem var síðan seinna kvótið framan á bókinni þegar hann var gefin út í Bretlandi ég hérna reyndi í viðtalan útskýra að hér að vera ádæla á ferðinni og bla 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 og var alls ekki að meina mér þætti heimil svo betið fyndið sem slíkt en ég fattaði seinna þetta var bara svona æsifrétta blaðamaður og hann var ekkit eitthvað að leita eftir að hann hafði að kemur ljós hann hefði með þess að sínt þessum hagsmunahópi bókina sko hann bjó til fréttina hann lét þetta allt gerast og ég hefði verið pirraður hefði ekki bara útgefundu minn í Bretlandi verið bara þú getur ekki keift svona publicity þetta er að besta sem getur komið fyrir og þannig að þetta var bara auglýsing það var sem svo rauninu svona fabrikir og viðbröð vegna þess að basically var blaðamaðurinn fór til ykkur konu og sagði finnst þetta ógislegt? Finnst þetta ógislegt? Og hún bara jú, þetta er ógislegt en þannig að það eru svona viðbrögðin og hérna en ég því miður voða lítið lendi í einhverju svona kvörtunum beint ég væri óslega mikið til að eiga það samtal en það rata bara ekkert mikið til mín sko ég er með hérna þegar ég hef verið að tala mig sem umdeildan grínista þá er ég bara ósammála vegna ég hef aldrei heyrt til að en það eru umdeilur, fólk hefur ekkert verið að deila mig ja, eins og þú talar áðan, þú virðist með að gera grína öllu og það er kannski eitthvað í þínu fari bara sem að fólk gefur þér svona leifi til þess að fara á svona ótrúna slóður já, ég held reyndar sko að það spýtu að, þú veist hvernig ég gerir spýtu kallað svona, það er líka ráðandi faktur vegna þess að það er ákveðin svona kontrast það er svona einfaldar rosalega krúttulegar það skapar svona ákveðin kontrast fólk sér að þetta er grín það er til dæmis sko South Park getur gert miklu meira heldur en leikið efni það eru börn sem eru nánast spýtukallar sjálf sem eru að segja þetta og þá strax einhvern ferða í eitthvað svona leifðan ramma þetta eru rauninu bara svolítið svona sniðug formúla animation er rosalega sniðug formúla og teikningar og comics er rosalega sniðug formúla til þess að taka þú veist, hálasta ísin og viðkvæmasta, eldfimasta málefnið og gera grínaði það er
mun erfiðara að fara að gera það í uppistandi og ef það munur á húmornum mínum í uppistandinu og á pappir þá það að ég miklu meira dark á pappir á pappir að segja hluti sem að ég myndi ekkit segja á sviði vegna þess að það væri bara ég fulla skrítið að segja það í því samhengi en maður reynir sko, en á sama tíma þá er með sko og stundum svona aðeins bregði mér fyrir þangað svona í smástund og svo reynir að taka það aftur á svona bjartari slóður en myndi segja til þess að uppistandi mitt er miklu meira bara svona dónalegt miklu meira svona líkamsversa dæmi heldur en að ég sé að tala beint þú veist, nauðganir og heimilisofbeldi vegna þess að það er einfallega erfiðara og ef að Þú veist, Sara Silverman gæti miklu betur talað nauðganir á sviði, svo hún kona, eða hérna, þú veist, bara eitthvað sem hefur lent í nauðgun gæti talað það vegna þess að þá er að komið eitthvað sko, þá er það komið á eitthvað svona persónulega slóður en þá er líka að fara það slóður sem maður er svona svolítið að fara í stöðugana núna í standupi sem er persónulega tragedíu standupið að fólk er eins og Patton Oswalt að tala dauða konunum sinnar eða hún hérna Hanna Gatsby að tala misnótkun á sjálfri sér eða Neil Brennan að tala hræðilega æsku og svo listan að það eru fleiri og fleiri grínistar að blanda saman tragedíu og komedíu og svona einmitt persónulegum áföllum og setja það inn í komedíuna þannig að það er vettvangurinn til að fara og það er slóðir sko. En ef ég ætla að fara að tala nauðgun á sviði þá hérna þá þarf ég raunin að finna bara eitthvað rosa góða leið til að segja brandaran og ég gera það sjaldnar og sjaldnar sko. Vegna þess að þetta er það mikið umræðinni núna og hérna og þannig að maður verður einhvern veginn að vera bara meira var umræðuna sko en ég líti ekki á það sem að það sé orðin ykkur svona að það sé að vera heftamann í hvað maður megi segja heldur það bara að vera minna mann á eða allar að segja þetta að vera drullu góður í að segja þetta en ég hlýmis var með þú veist brandara Landakotsskóla og þær misnótganir sem áttu sér stað þar ég var með það í bara svona fyrsta stóra settinu mínu, en brandarinn hann bara kemur á fer, hann bara svona rétt í segjan og svo ég búið með hann og svo segir salurinn kemur þetta dæmi sko til salurinn, ó nei þú gerði það ekki, og þá er ég svona ég veit, sorry, þetta var hræðilegt sorry, við skulum bara halda áfram, þá gerir svona sko við skulum bara passa okkur við erum komin yfir þannig hérna það kemur í fram í uppistandunum. Já, þetta er, ég fer ekki að mér að dagslóður þetta, nú skulum bara halda áfram en hérna, en þú veist já þú veist, þá þetta er rosa, það er marga leiði til þess að segja brandara á þessum slóðum en maður þarf að vera var við það að maður er að taka áhættu sko. Er teiknimyndaformi kannski að setja meiri túlkun í hendurnar á lesendanum heldur en uppistandi? Já, það er það og það er eitthvað við kontrastin sko þegar eru spýtukallar sem eru nánast andlitslausir og lítast máti sem eru teiknaðar að badni, það er eitthvað við þegar þeir eru að segja svona ógisla hluti þá verður eitthvað sko blanda til í haustnum á lesandanum þar sem er sko það mikil blanda af hryllingi og krúttulega heitum að ég held það skapi svona bara svona húmorisk viðbrögð það er bara þetta verður svo fáralegt í þessu búningi að fólk getur ekki annað en hlegið og hlátur er líka þau viðbrögð, það eru maður hlær, þá er ekki endilega bara vegna þess að eitthvað er fyndið og maður hefur gaman að því, stundum er það bara það er jafn mikil svona þannig sem viðbrögð og grátur sko. Þetta er bara fólk hlær stundum bara vegna þess að því bregður eða bara hlær þetta vegna þess að eitthvað er svo fáralegt að það getur ekki annað en hlegið sko. Þannig að þú myndist á leikrit á hann sem hún skrifaðir handrita og þú nú ertu mikill kvikmynda áhuga maður hefur ekkert kýtlaði að fara meir í sjónvarp þú gerði náttúrulega þættina hann að hulli já og hefur eitthvað svona veltið fyrir þeir að fara meir át í sjónvarsgerð eða handrita jú, ég er svona í laði því núna sko. ég er að skrifa pilot og ég er að skrifa fleiri leikrit en ég er ekki að gera það fyrir neitt núna, ég er eiginlega bara núna að prófa nýja fyrir það sem ég
reyna að vera með eins móta efni og ég get áður en ég reyna að selja það sko. Já. Þannig að það er eitthvað sem ég vonandi klára bara sem fyrst ég er að skrifa svona bara pilot með Lóu vinkonu minni sem var með mitt í Hulla og ég er að skrifa annað leikrit með sögu og þannig að já, það er eitthvað sem ég vil algjörlega fara út í og ég einmitt hérna væri einmitt til í að ég myndi gera eitthvað fyrir sjóvarp að næsta sem ég gerir fyrir sjóvarp væri leikið efni frekar en teiknimynd eins auðvelt er að selja teiknimynd vegna þess að miklu ódýrara heldur en leikið efni í framleiðslu, þá var ég bara mjög mikið til í að prófa sko, að starfa með leikurum sko. Já, þú varst ekki áramata eða skrifar ekki áramatasköpið eða tókst þátt í því 2006 Jú, 2006 ja. Og 2008 Og 2008 Já. Hvernig er hérna, að skrifa handrit fyrir sjónvarp svona, versus kannski, það sem þú hefur verið meira í Það er ekkit svo ólíkt sko, ég meina þegar ég skrifa handrit fyrir mynd ég skrifa líka bara svona myndar svo línulega frásagnir og það er bara svipað og að skrifa fyrir sjóvarp, ég átti að skrifa skets það bara og það er bara frekar auðveld sko, það er bara hérna dvær manneskjur í eldhúsi það er frásagnarferðlið í myndarsögum og sjóvarpi, það er meira minna það sama, ég og með leikrit, vegna þess að það eina sem þú ætti að láta koma fram er hvar þetta gerist og hver er að segja þetta en ég veit að ég get ekki skrifa sko, svona skáldsögu með svona prósa, ég get ekki skrifað það var rigning á gangst ég get ekki, þú veist, þessum byrjað að djóka ég veit ekki hvernig fólk skrifar sko, skrifar svona hérna, fallega prósa, ég get bara skrifað þessi kall segir þetta og hann í eldhúsinu sínu þú veist, það er mikla auðveldara og svo fer það bara á kemur það bara fram í myndarsögunni eða í sketsinum sko, þannig að mér finnst það bara frekar einfald, díólógar eru bara frekar einfaldir en það er líka vegna sér búin að vera skrifa ekkert annað en eldur talblar eru síðustu 20 ár sko. En tölum við erum búin að tala skopmyndatekningar og grínistan út af því að það var líka manneskja á einstakam ég hef bara spáðust, hver er hugleikur Dagsson? Hver Já. Er hérna þú býrðu ekki í Íslandi, hvað gerir á daginn hver ertu bara Ég bara er hérna bí í miðbænum núna og er alinn upp meir og minna bara hér á Íslandi fættist fyrir norðan á Akureyri ólst upp allir til í Svíþjóð þangað til að ég var 6 ára og hefur var í Vesturbæjarskóla og svo Hagaskóla og svo Kvenna og svo LHÍ bara hefur alltaf verið svona ykkur svona nörd mjög mikið alltaf ætlaði að gera ég ætlaði alltaf bara að gera ofurhetju myndasögur það var það sem ég var að tekna lengi vel fyrst en síðan komst ég því að maður þurfti rosalega mikið tíma þolinmæði og hæfileika að tekna þá anatómíu þannig það var bara, þannig ég mana þegar ég útskrifast og hvernig þá var eiginlega einu kosturinn og það var einu skólinn sem mikaði sens að ég færi í var ég LHÍ nema ég vissi ekki eins og neitt nútímalist og var ekkert búin að spá í henni þannig að þegar ég kom þangað var ég strax tók ég eftir því að flestir þarna viss vorum við meira áhuga á actual svona já, svona bara furðulegri nútímalist og ég var miklu meira fyrir eitthvað svona straightforward grín en það samt þjálpaði mér rosalega mikið vegna þess að mín laust sem millivegur á millivegur milli hérna nútímalistar og myndasagna væri raunni þetta spýtukalla dæmi og það er alveg svona arti sko, að fara þá leiðina þannig að það, ég held að mér hefði ekki dottið það í hug, hefði ekki farið ég alltaf sko. En ég er bara ekkur gaur sem að býr einn og hérna og er að búa til þetta ég er svona reglulega þegar ég svona horfa á mína vinnu þá svona hristi ég höfðu yfir því að þetta var actually er það sem ég geri það er ókslega skrýt ég er bara frekar heppin sko, að ég er raunin að gera það sem að ég vil og vonist til að fólk kaupi það og já, þannig að þú veist ég bara drifin áfram af minni vinnu ég er bara já, vinnu fíkill þegar að þessu kemur en það er líka vegna þess að maður hugsa sem svo að ef þetta hættir að virka
þú veist, þá veit ég hvað ég geri, þannig ég verð bara að vera duglegur, sko, og svo bara emett já, ég líti á mig sem bara ég í einhverju ævintýri og það sem að alltaf eitthvað eitthvað ný tækifæri að koma og eina ástæðan að það að gerast vegna þess að ég bara stanslaust að vinna þannig að ég bara eitthvað svona skrítin listamaður ég veit ekki hvernig að svara þessi spurning skrítin sko. Duglegur listamaður já, ég er svona ástrið fyrir sem að gerir já, það sem að ég upplifi svolítið er einmitt sko ég er, þú veist ég er tæknilega rithöfundur en ég samt ekki eins og neinn annar rithöfundur á landinu ég er tæknilega myndlistamaður en það er engin myndlistamaður að gera eitthvað neginn þar sem ég er að gera á landinu ég er tæknilega myndasögu ég er til myndasögu höfundur en samt reglur allir myndasögu, þú veist, höfundar með hefðbundnari og betri stíl þú veist svona, hvað getur maður að sagt flóknari stíl en ég, þannig að mér finnst ég alltaf vera eitthvað en aldrei inn í því mengi sem ég tilheyri sko. Langflesti vini minn eru tónlistamenn, ég sá einu síð þekki sem kann ekki á neitt hljóðfari þannig að ég er svona, er bara alltaf svona hálfpartin utan gáta en nóg að gera hérna sko, listin er svona svolítið bundin við að þú talar ef þetta hættir að virka þá veist ég hvað þú gerir hvernig nálgastu listin eða upp á sko, hennan kreatífa hluta það sem að þú ert að reyna að búa og skapa eitthvað og aftengja hann frá í rauninni viðbröðum fólks eða ertu alltaf með það í aftast í haustum þegar þú ert að búa til listin að þetta þarf að hitta í mark eða? Já, það er svona blanda maður verður að vera, maður á að sko, þora að gera eitthvað sem að já, sem maður veit, maður er ekki búin að fara í gegnum neina svona skoðanakönnun sko, bæði með að set, bæði þegar ég seti eitthvað á netið eða þegar ég flyti eitthvað upp á sviði þá er það strax eiginlega orðið sko, skoðanakönnun, strax til að tekka hvað virkar, er þetta fyndið, ok, fólk fíla þetta Þannig ég geri það, þannig ég hef oft í hug, oft í mitt þegar með dettur eitthvað í hug, þá bara yes, ég held að það veri vinsælt, það veri svona hittari, þetta veri topical, síðan hugsa ég bara, mér fyrst, svo reyna ég líka að hugsa bara það sem mér fyrst fyndið og það er regla nummer eitt, ef að mér finnst það fyndið eða mér finnst það flott, þá er einhverjum öðrum sem finnst það og bara vegna þess, og maður er svona öruggar og öruggar í því vegna þess að maður er búin að vera að gera þetta svona lengi þannig að þú veist, maður veit að það ekki heimsendir eða virkar ekki já, en maður veit líka að ef það virkar þá er það gott for business, sko en maður verður bara að passa sig að detta ekki í maður má ekki detta ekki að reyna þóknast vegna sem leiðum að gera það þá verður það eiginlega ekki finn það eitthvað áhorfundin, þú veist, neytandin skilur eitthvað sem að maður sjálfur skilur ekki alveg sko Já, ég sá að viðtal við nefnilega að eitt að leik, hefur ekki gert nokkur leikrit jó, þrjú og eitt, í einu leikriti þá endurskrifaður eitthvað part af leikritinu til þess að hérna, þeir sem voru svona á bakvið leikritið vildu breyta ákveðnum bröndurum og þú breyttir einhverjum hluta er ég að fara með rétt málega Já, betur nú við Þú sagðir allavega einhver viðtalega sko, að sitt leikritið var hérna, var cancelað sko, og, hérna, og já, það sem varst ósáttastu við varum í ferlinu þá breyttir þú einhverju sem þið langaði ekki að breyta en utan að koma til pressu og þú varst þér ósáttastu við að hafa breytt því en ekki að það var það var, já, það var leikrit sem átti að fara á stóra sviði í Þjóðleikhúsinu og ég var búin að það var búin, þú vorst búin að vinna með leikstjóra og dramatúrg og bara leikhússtjórninni sjálfri og ég hafði alveg gert þrjú leikrit áriðin, ég haf aldrei gert neitt sem var svona mikið utan að komandi afskipti að það ég var alltaf að skila grunn og það var alltaf verið að fara yfir það í leikhúsinu og kom punta og það var alveg þannig, ég var, þú veist, hef alveg unnið undir svona þannig kringustafum áður og það sem ég ger oftast er eiginlega að breyta engu og bara segja, já, takk fyrir að láta mig við það og svo breyti ég engu og þá oftast er framleiðandi einhver búin að gleyma punktunum sínum á næsta fundi það er allt maður vonast til, sko, maður svona reyna að skapa eitthvað svona illusion að hér sé samstarf eða þú veist, en hérna
í þessu tilviki þá var þá erum bara var svo mikið af að nótum að ég sjálfur bara svona byrjaði að smátt og smátt að missa trú á því sem ég var að skrifa og hugsa bara ok, er ég bara eitthvað að bulla, er þetta ekki tvindið, ok, á ég að taka þetta í burtu, svo tók ég burtu eitthvað sem ég var tvindið og fekk svona pressum að láta einhvern veginn framvindun að vera skýrari, eitthvað sem ég hafði ekkert mikið spáð í og ég var ný komin úr einhverjum svona hérna, þriggjata kvikmyndarskóla hjá Werner Herzog þar sem hann hafði lagt mikla áherslu að maður eitthi að, hérna, að karakter þróun er bullshit og eitthvað svona bara, character development is an illusion og ég sagði bara, já það er rétt, maður á bara að gera sem við þannig ég búin að vinna allan tíma og svo fer ég að gera þetta leikrit og allt í innu fæ punktum bara, heyrðu, þessi karakter er ekki að þróast nú að mikið, því bara, já en þarf hann að þróast þú ert sumir læra aldrei neitt og samt léti það gerast og svo bara svona allt í innu var þetta verki smátt og smátt bugaðast og verki var smátt og smátt bara svona fullt af í rauninni málamiðlunum við aðra sem voru að gera verkið sem að er alltaf eitthvað sem að þarf að gera hvort þið er en í þessu tilviki þá var verkið bara sjálft eins og ég hafði séð til að byrja með bara eiginlega alveg tínt. Mm. Þannig að ég var glaður að þau canceluðu að leiðilegt fyrir allar voru bara að leggja sína vinnu inn og ég var búin að ég rosalega mikil vinnu og tíma í þetta en þegar þetta var, þegar þeir ákvaða að sína verkið ekki þá var ég bara hálf fegin vegna þess að það var ekki lengur mitt verk. Já. Er ekki líka bara að ef þú ert að sveigja of mikið frá sjálfur að þá ertu rauninni kannski að setja ábyrgðina kannski á aðra. Já. Og þess vegna getur þú ekki, þú veist, ef eitthvað klikkar þá getur þú að kenna þeim að vera brjálaðar en þú setur eitthvað út og það virkar, þá tekur þú kreitt fyrir það, það virkar ekki, þú sagt, heyrðu, þetta bara klikkaði, skilja. Já, já, akkurat. En hefur eitthvað breytt í þinni nálgun svona eftir þessa reynslu? Ég er bara, núna einmitt þegar ég er að skrifa bæðið með Lóu og Sögu þessi verkefni, þá er einmitt, þá er það bara, þá er ég að skrifa um fólki sem ég treysti og segja maður einmitt fílar, þú veist, eins og saga las sko handritið að þessu verki sem var cancelað löngu áður en að það er breytt og hún bara, þetta er frábært, æðislegt. Mm. Þannig að það er óslega gott að vita að það er eitthvað sem hugsa þannig sem er að maður er vinnamannmanni. Þannig að það er raunni svo nálgur sem ég hefur, bara svona að vinna, ef ég er að vinna með einhverjum, þá bara vinna með einhverjum sem ég þekki og það er líka ástæðan ég er ekki að fara með neitt til annað hvort leikhús eða sjóvarstöðva fyrir en að ég er búin að skrifa mm. nógu mikið vegna þess að ef að það er ómótað þá er meira ráðrum fyrir aðra til þess að reyna að breyta því. Er það ekki líka eins og talar á það með teikningarna að passa sig ekki að reyna alltaf að slá í gegn eða búast því að allt sé, þú veist, þessi tengist öðrum sem er kannski vilja að allt sem að gera sér svona fullkomið áður maður að leggja það út skiluru. Það er svona kannski hægtur hluti þetta við hugsunum því að þá kannski hægtur við að gera hluti út af því þið virðast ekki vera nógu flottir skiluru. Já, jú, akkurat. Það er rauninni málið, sko. Það er bara, ég, það reynir að hafa sko, svona bara ákveðna blöndu af því að hérna, koma til móts við neytandan en aldrei það mikið að þú sérst að gera bara fyrir neytandan sko. maður þarf að vera með svona ein rödd og það er líka ástæðan að neytandin kom til að byrja með til þess að heyra ég manni sjálfum sko. Og þess vegna fattar oftast áhorfandinn ef að þú ert bara að reyna að þóknast sko. Er líka, þú veist, það er kannski ekkit fræðileg mögulegi að þóknast öllum skilur. Þú veist, þú setur eitthvað inn skilur. Það var líka bara hræðilegt, ef þú þóknast öllum þá, ég meina, þú veist, það er gott þá, ef þú þóknast öllum þá eru vinsælustur í heimi en þá, mér finnst allavega sko, sérstaklega í mínu tilviki ef ég er mikið að vinna með svona hérna, hrottalega hluti og ef allir myndu sætta sig við það það væri bara, hvað væri þá horror hvað væri ógíslegt ef að ekkert sem ég geri er raunin ógíslegt þannig að þegar að hérna, þegar að fólk segir þetta er ekki fyndið, þetta er ógíslegt eitthvað svolítið, þá er það er gott, ég er bara aldrei móðgaður. Ég bara skil vel að fólk skuli vera, þú veist, tepur. Það hefur stundum komið fyrir einmitt að ég setja eitthvað á netið og það segir ykkur bara svona, ok, maður djókar ekki með svona lagað. Og þá koma aðrir sem eru svona með mér í liði
og bara svona, þú er bara tepla, þú skilur þetta ekki og bla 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 og ég bara, hei, ekki ráðast að þessa manneski, þú bara þorði að vera tepla og við þurfum teplur, já. Það er nöðsilegar. Hvert svona, hvað er að, þú vilt að fara að vera með fyrirlestra núna vísuðar Evrópu, hekki? Jú, ég er að fara á stand-up túr bara núna í næstu viku, byrja í Budapest og fer síðan í gegnum einhverju 20 borgir, enda í Helsingi þar sem ég ætla að taka upp sjóð mitt og vonandi selja einhverju streymisveitu. Og já, þannig að ég er að fara á bara fyrsta stóra túrin minn, þetta verður mánuður, rosalega mikið að ferðast og með 20 plus sjó í allavega 18 borgum. Ég bara... Og er eftir að sjá þetta fyrir mér, ég hef aldrei ferðast svona mikið, svona, ég, þú veist, það að fara í eina borg og þú veist fljúga, þangað, lenda stoppa, henda dótunum sinni á hóteli og fara síðan á venue og flytja klukkutíma af efni, fara síðan aftur á hóteli vakna snemma að taka næstu flugvél í næsta land, þetta að ferða þú veist, í ykkur tilvikum þá verið ég í flugvél okkur einasta og morgni í þrjá daga í röð eða fjóra daga í röð, reynum að stoppa svona, hér og þar í meiri en eina nótti við getum og taka meir, við erum líka með flugvélar og þetta verður planes, traces og automobil sko. En hvað er það, hvað ertu með einhverja þeim í hérna eða hvað ertu að fjallum svona aðalega? Þetta er sko rauninni best of allt sem ég búin að vera til að semja síðust svona 5 ár, þannig að það er ég byrjaði að tala bara svona tungumál, ég gerir mjög mikið grína Finnlandi og Noregi og Svíþjóð svona á Norðurlöndunum. Það er mér leggja meira áherslu á það þegar ég er í þeim Norðurlöndum og svo er ég að tala klám og orðræðina í klámi og að tala einhverja, einhverja Star Wars brandara og svo er það líka, jú, og svo brandar Tinder og kúk. Nóa kúk. Já, en hérna, ertu bara einn ferðast? Ég, núna mun ég ferðast alveg með tveimur öðrum maðurlega, maður Rakel sem vinnur með mér á dagson.com sem er bara konan á bakvið rauninni þann business og hún verður þarna, hún er rauninni túrmanager og að sjáum að selja vörðnum mínar og svo verður hann Jonathan Duffy sem verður hit upp fyrir mig sem er ástralsku vinnu minn. Við erum sjálfur saman með podcast sem heitir Australia. Já. Og hann, já, hann verður hérna með 15 mínútur alltaf undan mér sko. Hvað er það að tala í podcastu? Við erum að tala við erum til dæmis með eitthvað sem heitir The Embarrassment of the Week, þar sem að við tölum alltaf það vandræðilegasta sem kom fyrir okkur þá vikuna. Já. Þannig að við höfum verið að reyna sko að hætta að finnast hlutir vandræðilegir og það er eiginlega byrja að takast vegna þess að síst skipt sem við tekið upp podcasti þá finnst okkur ekki neitt vandræðilegt lengur, bara já, jú, hérna datarassin fyrir fram fólk en hvað erum ekki sama vegna þess að við talaði mun vandræðilegri hluti hér í þessu sko, hann hefur bara, við höfum opinberað sko að hann sérstaklega ýmislegt okkur sem maður rætti svo sem ekki gera í útvarpi. Svo hann er samkynhneigður þannig að vera með segment sem heitir Gay to me straight, þar sem ég maður spurja hann allt út í samkynhneigð og hann maður spurja mig allt út í gagkynhneigð og það er líka klárast, núna veit ég allt samkynhneigðu og það er löngu orðið sama þessi bara svona exercise allan ignorans úr okkur bara basically ég bara hvernig gerir þið homar það æ mér er sama og svo erum við líka að kenna okkur að við erum svona íslensku og hann kennir mig svona ástralsk hugtök og ég íslensk hugtök þannig að ég kenni honum hvað kviðmágur er og svo einmitt fáum við líka sem sendar inn spurningar svona vandamála spurningar og þá svörum við því bara eftir bestu getu og oftast bara í gríni. Það sem við erum stundum að live podcast og þá látum við fólk bara skrifa miða og draugum úr einhverju körfu spurningar og þannig við svörum bara svona í beinni og reynum alltaf að vera fyndnir. Já, fyrir framan bara live áhörð. Já. Hvað er að vandra allt sem þú sagt þar að sem þú talum sem hún lendir í? Varst það eitthvað til? Já, ég talaði enn sem að hafa reynda að fróa með mér ríksugu þegar ég var rólingur. Ég talaði bara, ég byrjaði að segja það og svo var ég bara, ég trú ekki sem ég byrjaði að segja þetta og ég get ekki hægt, það eru áhorfendur hérna. Svo hélt ég áfram
og var með svona sound effect og allt. Þetta var eitthvað sem ég vonast til að fólk fletti ekki upp, það þáttu nummer 61. En er það ekki, veistu, maður eru sem bara í daily life, maður gerir eitthvað sem er á að vera vandræðalegt. Jú, það er allavega, sko, fólkið þykir rosalega vænt það þegar maður fer, sko, þegar maður opna sig þannig mikið, sko, og hérna, og líka bara, það er eitthvað við podcast, það er alltaf ennþá, undir, sko, radarnum. Það er aldrei, þú veist, ef ykkur segir eitthvað í podcasti, þá radar það ekki á devaf. Blaðamenn er ekkert að hlusta podcast. Þeir eru bara að horfa á Facebook. Þetta er ennþá svona, akkurat, þetta er svona ennþá svona meira kannski leifilegt hérna. Já, já, akkurat, ég meina, ég hef sagt ýmislegt í þessum, allavega í Australia, sem að bara, ég sé ósla eftir að það sagt og svo bara, það er fullt af hlustendum, en þetta er ekkit, það er aldrei tekið úr samhengi og svo leiðist, maður er svo sem, kannski er það bara, maður er bara heppin og einn daginn byrja fjölmiðlar að hlusta á podcast. Já, en ég held að þetta ekki samt, þú veist, podcast er svo langur rammi og þetta er bara allur tíminn, nema maður fyrir kannski viðtal, þá er kannski bara klift 500 bútur út úr heil viðtal, en kannski erfiðar að blekja fólk kannski. Erfiðar að blekja fólk og líka sem er með podcast, þá er hlust, þeir sem eru að hlusta á podcast er fólk sem að ætla að hlusta á þetta podcast hvort þið er. Já. Ef þú segir þetta í útvarpið, þá er það bara, og ef þú segir eitthvað ógæslegt útvarpið, þá er kannski ykkur sem að baði ekkert þetta og þá kvarta fólk. Fólk kvarta miklu meira ef að það er í á opinberum vettvangi eins og emitt. Ef það er í útvarpið eða sjóvarpið, þá kvarta fólk. En ef að þú gerir það í bók sem að, ef ég gerir eitthvað dóti bók, þá er ekki eins og ég sé að óta þessari bók í framan í alla. Sko. Ég held að það sé einmitt stór faktor í þessu öllu saman. Sko. Að þegar að þú ert að, einmitt með uppistand líka, þá ertu að gera það gerðan á uppist, kannski á uppistandskvöldi eða uppistandsklúbbi þar sem að sko, þar sem að er ákveðið samþyggi milli áhorfenda og grínista. Hins vegar ef ég fer með uppistandi mitt á svona corporate gig og er að fara að flytja fyrir framan þú ert landsbankana eitthvað, þá þarf ég alltaf að hafa í huga, það er fullt af fólki sem baði ekkit mig og þá er ég ekkert að fara sko, á vers allra myrkustu slóðina. Sko. Það er bara, þannig les maður salinn þar. Sko, en lendur þá í svona fram í köllum og svona, hvað kallast það? Svona? Það gerist alveg, já. Það er alveg stundið verið fram í köllu á svona corporate gigum. Það er bara ef ykkur er svona fullur. Og svona eitt gaur sem að kannski er vanur að vera fyndni gaurinn á skrifstofunni og allt í henni er hann ekki, þú veist, ekki engin hlust á hann og hann fullur og byrja hann svona hvað svona já þú ekki lent illa í því þú náðu taklað þetta okkurlega já, það er ákveðin svona já, maður fer í ákveðin, það er nokkri svona ég er með nokkri standart svör fyrir heklara en síðan bara sko hérna, já, en ef þeir halda áfram þá byrja maður sko að skjóta tilbaka og ef þeir halda ennþá mér ekki áfram þá bara svona, heyrðu, ég þarf að jarða þannig mann og þá fer ég bara að vera alveg svona hræðlega leiðilega og ég fæ alltaf samverðskupið þetta er það bara að kemur til að þetta sorry, ég með þú veist en þú bara þú þagðir ekki, þú hættir ekki, ég varð þú gefið um sensing og síðan tekur hún ekki en hefur þetta var bombað? Já, það hefur alveg komið fyrir svona já, kannski svona þrís og svo ég muni eftir sko. Það er, ég er, sko, ef að ég mæli þetta alltaf í prósentum sko, þannig að ef ég reyni alltaf að hafa sko 70-75% það sem ég kalla 75% hlátur, það er það bara ok, það er hérna, það var hlögið af 75% brandarana minna og 75% salsins hló. Ef það fyrir neðan það var ég svolítið harður við mig sko, harðar enn ég þarf að vera, en ef fyrir neðan 50% þá finnst mér ég basically að hafa bombað. En það held ég að margir líti ekki að það sem anmjöldnett bomb, sko. En það hefur alveg komið fyrir að það bara hló engin, en það var líka vegna þess að það var einmitt ástæð sem að engin bað með að vera með grín. Það var bara basically kynnir fyrir eitthvað hljómsveit og beðin að vera með smá grín svona síðustu stundu og svo komist, þetta var á Grindavík eða Grenivík eða eitthvað Jæja, sorry og já, þá var líka megna salnum þú veist, það var mjög mikið á útlendingum þarna og svo þannig að það, þeir skildi ekki neitt sem ég var að segja
og restin af salnum var bara fólk sem var hvorki komið til þess að hlusta mig eða hljómsveitinnar sko. Þar voru þarna líka bara hluta einhverju svona kvikmyndahátíð eða eitthvað. Þannig að það var aðstæður sem að bara kjöra aðstæður til þess að bomba og svo svona, já, einhvern tímann var ég einhverju corporate gigi þar sem allir voru standandi og það var engin kynnir, þannig að ég þurfti ekki bara að kynna sjálfa mig á svið og það er alltaf skrítið strax og ef fólk, ef það standandi salur sem að, einmitt, ef ég gerir corporate gig núna þá spyr ég, það standandi salur eða sitjandi salur og ef það standandi salur þá fer ég ekki vegna það er bara allt ennum stemning, fólk er að tala saman og labba eða þú segir, jæja, nenniðu öll að þegja að horfa mig núna þá er fólk ekki dælindulega í stuði sko. Já, en eru finnandir orðin óþreifullir í frammið Já, hvað er klukkan orðin? Eru þeir búin að vera einn á 20? Svona? Já, ok, hérðu hérna, Jú, þau eru orðin óþreifull fara að tala við þau Sýna þeim eitthvað En hérna, bara, takk að kjalla fyrir komuna Já. Það var ótrúlega gaman Takk fyrir mig Og gangi rosalega vel, er ekki túrin Son of the Day Son of the Day Hérna, við fylgjumst með og bara Takk kjalla fyrir komuna Að standa upp komin og streymi sveitnar Já, bara, takka fyrir mig Þessi þáttur var í bóði Eldum Rétt Eldumrétt.is Vegan Bakin Létt lagaði heilsbæki Kassjú netu kanjón Það hvernig sem að segja Fosk makka Fosk makka